47 an. 47 an, pe viol so mama de 84 an, kot nou pe ale dan sa pei la? Eski sitiasion irekiperab a Moris, nou ariv a enn pwin non? Non, nou pa gagn drwa bes lebra. Mwa, mo tanperaman ki mo ena, pa bes lebra, mwa. Nou bizin lager, nou bizin lite. La, nou gagn sa garson ki non selman inn viole, inn sodomiz so mama. Ankor 16 an e kek, sipa 20 an, ena, sipa ki. Sodomiz so mama. Se du jamais vu. Mo dir, kan mo fer kozri, parfwa dan bann moske, parfwa dan bann sant kominoter, mo dan Human Rights Commission, nou koz bann zafer koumsa dan bann biro kab, sant kominoter. Mwa, mo pe gard mo bann sif. 8 fwa sir 10, enn dimoun pou lev lame, pou dir, "Atann, misie, atann, atann, bay sa. Ki ou pe rakont nou la? Moris sa oubien Lerop, oubien Lamerik Latin?" Pa pe krwar. Pa pe krwar. Sipa nou sosiete inn degrade sa kantite la. Ki solision? Ena zanfan, akoz ladrog, inn transpers lagorz so mama, inn tie so mama. Non. Sam Lauthan, zisteman, ki solision pou konbat otan de derapaz, dinegalite ek de violans a Moris? Mo krwar li inpe tro to, mo ti a kontan vinn lor bann ka vreman sokan, di nou pran konsiderasion. Apre, nou va koz, apre nou va koz avek permision, nou va koz avek ki nou bizin fer, hein? Si ou permet mwa. Sa ki mo'nn fer, kouma mo dir, depi 17 an, mo kolasionn sa bann ka, bann koupir zourno. Wi. Ver lafin de 2019, mo trouv mwa avek de gro bwat, de karton, de gro valiz ranpli ar koupir zourno. Mo gagn bann kat, sink ti kamarad depi liniversite, bann etidian liniversite osi. Kat samdi konsekitif, zot vinn lakaz, mo premie zot zordi la piblikman, ki mo dir zot classify. Classify, mo le kone kisannla inn touy kisannla, kan, ki kote, ki fer, sou linflians lalkol, sou linflians ladrog, zalouzi, koler, tousala, tousala. Be sa ki mo'nn konpile, si ou permet mwa, nou, Alezi, nou run through it, hein, parski li long, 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 long. Mo'nn classify li an krim pasionel, krim an milie familial, adolesan, anfans maltrete, abi sexiel sir miner, pedofili, agresion par personn aze, parfwa nou get bann personn aze kouma dimoun vilnerab, se vre, zot sibir bann agresion, me mo ena enn seri ki bann personn aze inn agres sexielman bann zanfan. Konpran? Parfwa zot prop ti zanfan. Konpran? Li pa rant dan latet, me li koumsa. Mo ena dezeneresans zeneral, mo ena bann problem lie a Facebook e bann rezo sosio. Anfin, mo ena osi, pou nou pa dekouraze konpletman, kouma Terence pe dir, nou pa bes lebra, ena enn de ka ki mo'nn repertorie, ki inn expoz zot lavi pou zot, sav zot fami, sav zot frer, sav zot ser. Mo pa kone si pa nou kapav run through it very quickly. Savedir, e zis avan ki ou vinn montre nou sa, detay nou sa bann rapor, bann sif ki ou finn konpile, apre bann akt ki finn soz, nou pou al ekout enn paz piblisite e biensir apre ou vinn donn nou bann sif ki ou finn rekeyir. Ok. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master. To'nn tann sa koze la, the best things in life are free. E mwa, mo dir, the best things in life are free and easy, sirtou kan to extra busy. Leve, kwi manze, degaze pou pare, al travay, al bazar, fouf! Me kan li easy, tou roul fasil, to gagn letan met ti lipie lor gro lipie. Avek Absa DigiAccount, manier ki to fer banking vinn extra easy. Parski to kapav fer banking ki to lakaz ou ninport ki kote to ete. Pa fini, avek Absa DigiAccount, to gagn enn personal accident cover gratis pou 1 an. An enn mo, lezami, DigiAccount, se enn banking self-service, kot to fer tou online. Pa de brans, pa de ke, pa de dele. Pou ouver to kont, ranpli to aplikasion online depi to ordinater, laptop, portab oubien tablet. Apre, nek aktiv li an brans. Ki to pe atann? Pa perdi letan, degaze al lor absabank.mu, ouver to Absa DigiAccount. To kont online. Easy, my friend! Fas a degradasion nou sosiete, ki nou kapav fer? Set apremidi, nou pe resevwar lor plato le travayer sosial Sam Lauthan. Mo rapel bann oditer ki zot kapav swiv nou an live lor nou paz Facebook, defimedia.info. Sam Lauthan, nou ti pe koz zisteman lor tou sa bann koupir de zourno ki ou'nn finn konpile diran se dernie zane. 17 dernie zane. Zane, zisteman, ki ou konsta? Voilà, mo pou petet pou donn enn lide, hein, dan sak, mo plizier kategori, mo an krim pasionel, krim an milie skoler, an milie familial, adolesan, anfan maltrete, abi sexiel sir miner, et cetera. Dan petet sak kategori, mo sit enn ou de ka, hein. E mo koumans par enn ka ki vreman ti sok mwa, malgre tou sa disan mo gete, tou sa larm mo gete la, hein, enn dimoun li tie so konkibinn a kout maset, right? Apre ki li'nn tie li, li finn inpe an debi dapremidi, de lasware, li finn ena relasion sexiel avek sa kadav la. Li fini, koumadir rien n'était, li al dormi, li gagn somey. Lematin, li leve, mazinn ou pandan enn nwit, fer fraktir krann, disan kaye, inn segne pandan tout enn nwit, sa pe degaz enn sertenn oder, right? Lematin, bizin for, mo bien sagrin si bann dimoun leker feb pe ekout mwa, mo pe viv sa mwa, right? Alor, lematin, li leve, malgre sa loder la, li gagn flakon lodkolonn, li vid lor kadav la, li gagn deziem relasion sexiel avek sa kadav la. Sa, Lil Moris sa, hein, Lil Moris sa. Parski parfwa kan mo koze, dimoun demann, kot sa, Moris sa oubien Lerop? Un garçon menace de tuer sa mère pour 20 roupies. Après l'amour, il massacre sa belle-sœur infidèle. Belser, to pe gagn relasion ek belser, deza ena infidelite de to par e de so par. Alor lakoz sa li masak belser la, hein? Violée par son petit-fils, enn granmer dir lapolis non, pa bizin, les li, lakoz so lavenir, pa bizin fer kes, et cetera, hein? Ena enn ka, il tue sa mère et utilise son pouce pour toucher sa pension. De décembre 2015 à avril 2016, li pran pous sa mama la, li ti met sa dan fridge, sak mwa li al trap sa, gagn kouraz trap sa pous la. Kouma mo dir, sa pous la mem, kan to ti pe manze, sa pous la mem ti pe pous manze dan to labous sa. Hein, pran sa pou li al tous pansion, eswi li, pou estanpiye bann papie, papie pansion, et cetera. Un garçon met fin à ses jours à 11 ans. 11 an, ki problem psikolozik enn zanfan kapav ena pou li swiside? Un autre, drogué et prostitué à 13 ans. À 13 ans, il tente d'empoisonner ses... Ou pou remarke dan mo bann sif, souvan le sif 13 inn vini. Hein? Mo pa siperstisie, pa ki ete. Savedir, o debi mem de ladolesans, sa, pre-teens, kouma nou dir, hein? Ou pe gagn boukou problem. E un ado de 16 ans ignore l'identité de son bébé pour avoir eu des relations sexuelles avec trois hommes. Pa kone kisannla papa so piti la la. E mo'nn gagn ka bann raporter, mo'nn zwenn sa bann fi la. Hein, éventuellement, cinq filles dans un état semi-comateux dans un bungalow. Sa osi, mo'nn al vizite, mo ti konn sa garson la avan, me mo'nn al rann so fami vizit apre. Enn garson, li gagn dispit lor enn parking, diskotek, bann la trap li, bat li, atas li par so lipie, trenn li lor 1 kilomet, fraktir krann, li mor. Hein. À 12 ans, il est agressé au cutter à cause d'une dette de 10 roupies. Kout cutter lakoz 10 roupi. Et il reçoit 20 points de suture. Misie Sam Lauthan, ki pwin, ki common denominator, kouma nou dir, ant tou sa bann krim la? Donk, mo dir, ena plizier koz. Ena zalouzi, ena linfidelite, ena portab, mesaz, right? Ena enn ka ladan kot enn garson, li marye lavey, li pas so nwi de nos avek sa fam. Wi. Landime matin, la nouvel marye, avek boukou de plezir, desann o rez-de-chaussée, pe prepar avek labelmer, tousala, pou prepar le petit déjeuner du nouveau marié. Letan nouvo marye leve, li gagn kout telefonn. Li pa desann demann explikasion, li dir enn mister. Mo pa kone si lapolis ena ransegnman, parski si lor mesaz ziska lir, ou kone, enn telefonn, enn mesaz sonor, li gagn sa, li pa demann so fam explikasion, li pa demann so paran, li met pandi landime de se nos. Donk, wi, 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 ena plizier, plizier soz, hein. Me malgre tou, ena bann kanpagn, ou mem, Sam Lauthan, se pa zordi zour ki ou pe amenn bann kanpagn de sansibilizasion kont sa lindiferans la, ou finn dir li, me ki explike ki sa mesaz la pa rant dan latet plizier Morisien? Mo felisit ou, Terence, pou sa obzervasion la. Se pou sa ki mwa, kan mo trouve mo get emotional, Kan mo trouv sa lanpler la, sa dekadans la, sa degre de dekadans la, mo dir, non, pa posib. Mo surf inpe lor internasional. Mo get dan bann pei inpe similer a nou sosiete. Mo get degradasion. Lerla mo prepar enn plan daksion. Mo prepar enn plan daksion. Get so tit, so tit, mo pa kone kot ou kamera ete la, so tit se Blood, Tears and Sweats. Partou mo pe koz sa. Savedir, enough of blood, enough of tears. Let us all sweat together. Sa ki mo pe dir la. Pa kapav tousel. La, koumsa ki mo prepar mo Enn plan daksion de konbien de paz la? Be la, ou ena 86 diapo ladan, ou realize ki li holistik, li konpreansif, li tak tou laspe. E sa plan daksion la, ou kont zisteman depoz sa o biro di Premie Minis? Be, anfin, pliski ou nom biro Premie Minis, mo kapav dir ou, mo ti tre soulaze kan, apre lezeleksion de 2019, wi, Premie Minis ti vinn dir ki lalit kont laviolans pou high on his agenda. Mo dir, extra interesan, li tom bien, mo pe pofinn li, mo pe donn li so form final anmemtan mo tann Premie Minis. Dayer, si mo rapel bien, ou mem ti propoz ki vinn avek enn national, zisteman, enn observatwar sosial. Vwala, se sa ki mo propoze. Wi. E anmemtan, donk, mo gagn lokazion, de zour apre, mo trouv Nando Bodha, bon, avan ki li separe sa, hein, wi, li gagn laresponsabilite pou drafte le diskour program pou le 5 an a venir. Be mo konn Nando depi ti Zot ti partner an atase de pres Sir Anerood. Tre lontan. Mo sonn li, mo dir li, to pe ekrir sa, li dir mwa, wi, mo dir li, mo ena enn propozision pou fer, ki to dir? Li dir mwa, ba, sa vinn deor, li bizin interesan, dir mwa ki ena arive. Mo dir li, kouma mwa, mo fer li a mo nivo, mo pe dir, ena diferan kategori de violans, right? E diferan koz, mo dir li, nou bizin devlop enn National Social Observatory. Wi. Pa kapav si minister lafam gard pou li so kote, lapolis gard pou li, lasante gard pou li, bann ONG gard, nou pa pou kapav tou enn, nou bizin koleksionn bann sif avek enn lespri de resers, ki bann dimoun kouma nou lor terin. Nou kone kot nou koumanse. Bon, finn anonse dan diskour program, li touzour o stad de finn anons. Malerezman. Savedir mo pa le anbaras personn, mo pa le anbaras Premie Minis, me a diferan period, a diferan period, mo relans so sekreter. La dernie fwa, sete lindi. Non, an 2021, touzour pa de observatwar nasional. Donk, e mo sit le paragraf dan paragraf 141 di diskour program. Wi. Inn mansione, mo apresie, inn mansione, me nou bizin pas a lak. Nou bizin pas a lak la. In high time, li pa posib. Ou finn formil demann pou gagn rankont avek lezotorite? Wi, wi, a sak fwa, trwa fwa, mo demann lasekreter di Premie Minis, fer mwa zwenn li, mo bien bizin zwenn li. Ziska prezan, pa finn gagn okenn rankont? Lasekreter finn fer so travay, li dir mwa, mo dir li, amenn enn diskour program la, montre li sa paragraf 141, se so ve de so gouvernman sa, me nou get enn kou ki nou kapav fer. Mwa, mo la touzour, mo ankor touzour dispoze, parski sel nou pa pou kapav fer sa, Terence, nou bien poze. Sel nou pa pou kapav, sel l'ONG pa pou kapav fer sa. Bizin tout lanasion. Ladan, kouma mo dir, ou ena, mo pou, Sam, kitfwa ou kapav dir nou pwin for ou rapor? Ou finn dir ki ena enn Difisil mo dir, parski 86 diapo, mo ena 16 minister, tann bien ki mo pe dir la. Wi. 16 minister, mo ena lalis devan mwa la, ki bizin get involved. Ok. Nou napa pou kapav kontign dir koz gender violence oubien, parski problem la, oubien violans domestik, problem pa zis dan lakaz. Mo dir li la, problem deor, lor lari, lor trotwar, partou. Donk, pou ou, laviolans bizin responsabilite de plizier minister. 16 minister, mo ena 15 parastatal, 15 parastatal, plis sekter prive, diferan sekter de lapolis, fode tou met latet ansam. Right? Zordi, bann exper pe dir ou, bann exper pe dir ou, mwa mo pa enn exper, mwa, bann exper pe dir ou, e degradasion sosial, li pa zis Moris, nou bizin kone. Pa zis Moris, partou dan lemond ena enn. Sertennman. Alor, dir ou, the toughest job on earth today, travay le pli difisil, se reinvant lafami. Lafami inn vinn disruptive, lafami inn dekonekte. Dakor, la, enn de bann souprodwi de mo plan daksion, enn de bann souprodwi, bann aktivite, se building bridges. Nou bizin fer pon. Bizin fer pon ant mari fam. Sa kantite lager, kantite dezord, kantite krim ki ena. Bizin fer pon ant zanfan ek paran. Bizin fer pon ant zenn marye e fitir boparan, et cetera, et cetera. Hein? Alor, bizin fer pon ant le sef relizie ki res dan bann edifis relizie e lor trotwar. Bizin sakenn lor trotwar gagn lavwa avek bann gran lodians, boze bann ki dan legliz, madrasa, tanp, pagod, tousala. Bizin desann ar nou. Desann ar nou pou ki sa, lerla nou kapav travay ansam. National Social Observatory la, ofet, ki pou so rol exakteman sa? Me li pou kolekte data, li pou santre tou dan enn sel plas. Lerla li pou kapav dir nou sa ki mo pe rode, kisannla inn touy kisannla, kan, ki kote, ki ler, sou linflians lalkol, sou linflians ladrog, zalouzi, portab, mesaz, ladilter, linfidelite. Lerla, bann bizin nou lor terin, nou kone kouma pou atak li, kouma nou kapav fer ledikasion. Zanfan, nou bizin prepar zanfan depi lekol. Depi lekol, nou bizin, mo ena enn long lalis la, si taler nou gagn lokazion, Sertennman. Hein? Sertennman. Avek nou, ki bizin fer o nivo kolez. Avek nou lor plato set apremidi, lansien minis de la Sekirite Sosial e travayer sosial Sam Lauthan. Mo rapel a bann oditer ek internot ki zot pou kapav apel nou sur le 208 49 99 ou le 59 99, 17 heures presque 30 sur Radio Plus. La suite, ce sera dans quelques instants. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master. To'nn tann sa koze la, the best things in life are free. E mwa, mo dir, the best things in life are free and easy, sirtou kan to extra busy. Leve, kwi manze, degaze pou pare, al travay, al bazar, fouf! Me kan li easy, tou roul fasil, to gagn letan met ti lipie lor gro lipie. Avek Absa DigiAccount, manier ki to fer banking vinn extra easy. Parski to kapav fer banking ki to lakaz ou ninport ki kote to ete. Pa fini, avek Absa DigiAccount, to gagn enn personal accident cover gratis pou 1 an. An enn mo, lezami, DigiAccount, se enn banking self-service, kot to fer tou online. Pa de brans, pa de ke, pa de dele. Pou ouver to kont, ranpli to aplikasion online depi to ordinater, laptop, portab oubien tablet. Apre, nek aktiv li an brans. Ki to pe atann? Pa perdi letan, degaze al lor absabank.mu, ouver to Absa DigiAccount. To kont online. Easy, my friend. Radio Plus, une équipe à votre service. À votre service. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Ki manier pou remont lapant fas a enn degradasion de nou sosiete? Avek nou sur le plateau, le travailleur social Sam Lauthan, ki nou rapel osi ti ansien minis de Sekirite Sosial, e li finn osi siez o kote de Paul Lam Shang Leen lor de la komision danket. Alor, avan lapoz, Sam Lauthan, ou finn dir ki ou finn konpil enn rapor, Blood, Tears and Sweat, ki ou finn remet aux autorités pou, Pankor remet. Mo pe atann enn rankont pou explik. Me pandan lapoz, ou pe met laksan ki ou pe anvi dir, liste bann krim atros ki finn arive dan pei. Kifer ou pe anvi met otan lanfaz pou vinn rapel a bann oditer ki bann krim inn deroule dan Moris? Sinp, Terence, se ki mwa, formasion ki mo'nn gagne, kwaki mo get larm preske toulezour, fason parle, right? Me ariv enn moman, ou dir, non, li pa posib. Konbien tan mo pou res at the receiving end, mo pou res fer counselling, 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 get sa, me nou bizin travay plis an amon, nou bizin prevenir, e pou prevenir, nou bizin idantifie bann koz, the deep root causes, nou bizin idantifie. Lakoz sa ki mo pe dir sa, mwa. E li pa posib ki mo get enn zafer devan mwa la, mo pe get sa. Wi. Dan enn zournal du 27 décembre 2017. Hein? Sa zournal la ti fer mansion de 15 cadavres oubliés dans les hôpitaux. Donk, savedir dimoun, so dimoun inn mor, so paran inn mor, sepa ki ena, oubien inn perdi, la, li res laba. Ou trouv sa normal pou enn Lil Moris sa? Get enn garson, sa mo'nn al get li, mo'nn zwenn lafami, tou sa osi, right? 23 an, li pe anvi, so paran inn plin ar li depi dan lesid, met li deor, li vinn res kot enn onk, dan, mo pa kontan sit bann landrwa, right? Li pe mars marse, explore landrwa, li trouv enn zoli panplemous lor enn pie, li rantre, li trouv enn viey dam dan lakour la, li dir li, "Mo ti a kas enn de panplemous." Madam la dir li, "Non, mo pa pou refiz twa." Me dan vilaz, ou kone, sakenn konn sakenn sa. Li dir, "Mo pa trouv twa, kot to sorti twa?" Li dir, "Non, mo vinn promne la, sepa ki zafer la." La, li dir li, "To kone, tanto to pase, mo dimann mo garson, parski nou, dan vilaz, nou partaze mem, nou pa vande, nou partaze, me pase tanto." Li dir, "Non, non, mo bizin sa, sa." Persiste, bofam la, li tar li, li tie sa madam la. Hein? Li viol li, li viol li epi tie li. Boug la, garson ena 23 an. Laviey dam ena 83 an. 83 an. Ena enn garson, li tie so de belser. Enn 58 kout kouto, enn 22 kout. Nou kapav imazinn enn kadav avek 58 kout kouto. Hein? A Lallmatie, sa. Oh, non, mo pa kontan sit landrwa, mo pa. E mo'nn al vizit lafami, mo'nn al gete, e lafami pa ti la, mo'nn gete bann sek, bann so, sa. Enn garson liniversite inn kondann 37 an, ou konpran? Alor, li pa posib. Enn relizie inn akize d'avoir égorgé la fille de son hôte, hein? Enn SDF viv 2 an sou enn tant sur enn plas piblik. E Me enn madam, li dir kouma li pou viv apre lasasina de son fils et de son époux, les deux en même temps. Me Sam Lauthan, dan ki fason ou panse sa National Social Observatory la, parski bann problem ki nou sosiete pe fer fas, nou deza okouran, ankor enn observatwar pou vinn dir nou ki nou deza kone? Non, pou aport presizion, mo redir li. Nou vag koumsa la, la dimoun tam sa, be se, wi. Me selman kan nou konpil figures dan enn pwin siantifik, gagn bann statistisien, hein, nou get enn lekip, statistisien, sikolog, sosiolog, et cetera, met la, analiz sa pou nou, lerla donn nou bann zouti la pou nou travay. Ena irzans la pou amenn sa observatwar la, plis ki irzans. Plis ki irzan, parski lerla, si nou gagn backing, mo dir, ena 16 minister. Nou pa lager tousel lerla. Konpran? Nou pa lager tousel, ledikasion, hein, fer tout long lalis la devan mwa, mo pa pou al rod tou sa bann soz la. 16 minister, la nou pa pou santi nou tousel. Konpran? Li pa kapav enn konba zis minister de la femme and gender, non. Me pourtan, ledikasion fer depi dan lekol, lor bann valer ki bizin respekte, respekte gran dimoun, me tousala nou montre depi dan lekol. Nou bizin al pli lwin ki sa. Pa'nn finn ler, zisteman, Sam Lauthan, vinn avek bann sikolog dan lekol? Bizin, mo krwar dan lepase nou deza fer bann rekomandasion koumsa. Mem si pena enn par sak lekol, omwin enn pou sak de zekol. Apre, ena enn zafer, mwa, mo'nn fer counselling, mo pa'nn aprann liniversite, mwa. Mwa, mo abitie dir, mo'nn dir sa dan parlman, enn fwa bann la inn riye. Mo dir, mo'nn al liniversite tro tar, mwa. Hein? Me selman, ena bann teknik de baz de counselling ki enn dimoun, si ena bonn volonte, li kapav aprann. Ou pa bizin spesialis. Si dan sak lekol nou train enn ou de personn avek de teknik, de prinsip de baz, lerla li fer tou spesialis. La, mo dir ou la, dan lasemenn la, mo'nn asiz avek lanier telefonn, mo'nn feyte, mo pe sonn plizier psikolog. Psikolog klinisien, mo dir zot ki sa, nou fer enn ti lekip, nou fer enn ti think tank, mo bizin zot, mo bizin zot konpetans. Me, ki finn responn? Responn mitize, terib. Mitize, kifer? Kifer? Pena letan? So, kouma, ena pe dir ou pena letan, ena pa'nn reponn mem, ena mo'nn kit mesaz, konpran? Mo dir, si, dizon, gete, ou enn profesionel, mo konpran. Me si nou gagn bann ka dramatik kouma ena isi, ou pa kapav de 1 er d'tan par semenn, 1 er d'tan tou le kinzenn, lerla nou, nou konn dan nou sistem de referral, nou kapav avoy kot. Sa zenn ki ena enn problem dan latet la, ou ti pe fer referans a laz 13 an enn tipe pli to. Eski ou panse, a laz de 13 an, nou kapav idantifie sa zanfan ki kitfwa pe devlop enn ti problem mantal? Avan, ena zanfan, depi avan, ena enn soz ladan, laz 12 an, 14 an, enn zanfan, li fatige tourmant mama, papa lager, fatige. Tourmant mama. Sak kou li sipliye zot, sipliye zot, sipliye zot, aret lager, aret lager, aret lager. Zot pa ekoute, enn zour kan zot pe lager, li pa'nn dir enn mo. Enn mo. Li mont dan so lasam, li met pandi. Sa kalite ka la ki mo pe koze la. Savedir, bann, kwa, kan enn koup pe rod regle problem ant zot, zot pa pou reysi regle problem ant zot. Bizin enn tiers personn. E bizin enn tiers personn ki pa rantre ni a l'un ni a l'autre. Konpran? Li net. Lerla li kapav fer lamediasion. Me sinon, nou pou kontigne gagn problem. Lakominikasion o sin de lafami, difisil, selon ou? Difisil, difisil, difisil. Get mo donn ou enn ka, enn garson, li, so petit ami les li tonbe, li met so WhatsApp, li met so WhatsApp, li an live, live, la, li met pandi devan girlfriend la. Right. E li, letan zot al gete, trouve, li kit enn ti papie anba, li mete ladan, mo pa ti ena personn avek ki pou koze. Li meaningful sa. Ena enn problem, li pena personn a ki parle, a partaze. Pourtan, Misie Samlotan, permet mwa, mo pa pe rod defann bann aksion parey. Ankor enn fwa, nou enn petit sosiete, nou ena boukou larelizion, nou ena boukou bann ansegnman ki dan sa lil la. Me kot fot la pe vini? Ena plizier plas ver ki nou kapav tourne. Mo pa le antagoniz personn, nou koz larelizion, enn pa tro lontan, mo ti invite lor enn plato, mo ti invite lor enn plato kan nou pe koz bann problem de sosiete. E lerla, enn de bann koleg ti dir, li kapav bann ONG osi ki nonbre, hein. ONG pe fer zot travay. Pe dir mwa, be, ki ena bann relizie, Misie Lotan, pena enn rol pou zwe. Zot ena enn gran rol pou zwe. Me selman tou depann ki nou pe apel relizie. Ou koleg relans mwa, dir, ki ou pe rod dir par ki apel vre relizie, pa. Mo dir, pou mwa, pou mwa ki pe get soufrans sa kantite la, bann relizie ki'nn al 10 fwa Lamek, 10 fwa Rom, 10 fwa lor larivier Ganz, rivier Ganga, kouma nou dir, me ki sink lakaz apre zot, zot pa kone kisannla reste. Zot pa konn zot vwazin. Mo pa apel sa relizie, mwa. Mo pa apel sa, eskiz mwa, mo pa apel sa relizie. Ou panse ena enn esek de sa kote la osi? Wi, san ezitasion, mo dir ou. Nou pe res lor share dan lamoske la, sa nou pe fer bel, bel diskour moralizater, me nou pa pe sey konpran le veki. Sa ki nou bizin konpran le veki sa zanfan la, ki apel bullying. Konbien nou bann relizie kone ki apel bullying? How does it work? How to resist bullying? Conflict management, negative peer pressure. How it work, kan enn pe denigre enn piti koumsa. La, to pa enn vre zom, to pa enn sesi, laba, sipa ki ete, pe denigre li. La, ena zanfan inn swiside lakoz rezilta. Eski paran pa'nn al tro lwin dan zot exizans, pa'nn pans met labar tro o? Pa kone mwa. Dakor, sa ki mo dir, koumsa, nou bizin kapav trouv. Bann relizie pa pe ase desann lor terin, selon ou. Me bann ONG. Non, pa desann lor terin. Zot bizin desann lor terin, bien nou akse zot lodians. La ki mo pe apel fer pon. Fer pon ant sa bann institusion relizie la e nou, lor trotwar, nou bizin fer pon pou nou kapav partaz nou bann sousi, partaz nou bann problem. Konpran? Li pa posib sa. Pena ase, savedir ou pe dir mwa, ant bann ONG ek bann sef relizie, pena ase koneksion? Pena ase pon. Pena ase pon. Me ou fer ou lapel an se sans? Mwa, touletan mo fer li, mo ankor fer li. Erezman, mwa, mo gagn inpe akse, et cetera. Me ena petet ki, petet mo met zot inpe mal alez, bann ki ti pe donn mwa akse, zot nepli fer apel a mwa. Gete, mwa, mo konsians kler vizavi mo Kreater, mwa, hein. Mo pe dir sa ki bizin dir, mo pa pou pran legan velour kan mo ena kiksoz pou dir, parski mwa ki pe get la. Parey kouma bann kamarad. Mwa, ena parey koumsa. E nou bizin kapav ariv a enn sitiasion, mo'nn met sa lor mo papie, ki bann sef relizie bizin desann avek mwa, mo ena enn network, enn lekip, bann kamarad ki pe travay avek bann SDF. Konbien nou relizie pou desann anba pou al zwenn enn SDF? Kouma sa bann kamarad la pe fer? Bizin donn sa bann kamarad ki pe travay avek SDF la, donn lokazion, zot osi adres enn lodians. Mo rakont ou enn ka spesifik. Enn garson ti pe drog, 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 paran met li deor. Warning li, warning li, warning li, finalman, dir li, to pa donn twa tel letan, deor dan lakaz. Voy zot li deor dan lakaz, right? Li al res anba pon. So ti frer, enn model, de extrem la. Ti frer la, enn model, studie, serye, obeisan, respektab e respekte, li pa pe kapav reste soufer anba pon. Li pa pe kapav reste. Li dir paran, get sa, al sers li. Si pa li al sers li, les mwa, mo al sers li. Right? E paran dir, non, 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 pa pou kapav, nou finn pran desizion, ti donn li warning par si par la. Finalman, enn bout moman, li dir, gete, mwa, mo donn zot enn warning. Si zot pa al sers li, zot pa les mwa al sers li, be mo pou donn zot tan zour, mo pou al res dormi anba pon. Be li ti le chouchou de la fami. Enn tre bon garson. Lerla pa'nn kapav aksepte sa. Lerla fami ek li ansam, inn al sers sa frer la, inn al. Savedir bann problem kapav regle ant fami mem. Kapav regle dan sertin ka, me selman, fode piti la ena gut. Konpran? Parski mo montre ankor, ena, se lankadreman sirtou ki manke zordi zour, Sam Le Tan? Wi, wi, me lankadreman, me formasion. Formasion, bizin formasion. Pa tradisionel, pa nostalzi dan dezane 50, 60. Nou bizin get lanvironnman zanfan zordi avek portab. Mo ena enn modil lor smartphone addiction, right? Nou bizin partaze sa pou kone ki so lafors sa zafer la. Malerezman, parfwa, nou pe koz relizie, nou dir, sa, le demon. Eski le demon, sa? Se litilizasion ki ou fer de sa ki kapav et satanik oubien relizie. Me li bon ki ou finn soulign problem ladrog, Sam Le Tan. Apre lapoz, nou pou al gete ki linpak ladrog kapav ena par rapor a sa bann krim la ek degradasion nou sosiete. Ok. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. To'nn tann sa koze la, the best things in life are free. E mwa, mo dir, the best things in life are free and easy, sirtou kan to extra busy. Leve, kwi manze, degaze pou pare, al travay, al bazar, fouf! Me kan li easy, tou roul fasil, to gagn letan met ti lipie lor gro lipie. Avek Absa DigiAccount, manier ki to fer banking vinn extra easy. Parski to kapav fer banking ki to lakaz ou ninport ki kote to ete. Pa fini, avek Absa DigiAccount, to gagn enn personal accident cover gratis pou enn an. An enn mo, lezami, DigiAccount, se enn banking self-service, kot to fer tou online. Pa de brans, pa de ke, pa de dele. Pou ouver to kont, ranpli to aplikasion online depi to ordinater, laptop, portab oubien tablet. Apre, nek aktiv li an brans. Ki to pe atann? Pa perdi letan, degaze al lor absabank.mu, ouver to Absa DigiAccount. To kont online, easy, my friend. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master. Plus, au cœur de l'info. La suite. Avek nou lor plato set apremidi, lansien minis de la Sekirite Sosial, Sam Lauthan, ki egalman travayer sosial. Sam Lauthan, boukou travayer sosial pe dir ki ladrog pe fer ravaz, zisteman, dan pei. Eski ou partaz zot lavi? Plis ke tou lemonn. Parski par bann ka ki vinn get mwa, par ki mo tande, bann kamarad, bann fami, me nou ena enn gro problem. Nou ena enn gro problem. Sirtou drog sintetik ki pe fer boukou ravaz, boukou dega, boukou pli vit ki ganja ou brown sugar. Ou bann koleg dir ki kitfwa, kan nou pe etidie posibilite amenn kanabis medikal dan pei, ena bann ONG panse ki kitfwa bizin gete si kapav servi sa kanabis medikal la pou siprim ladrog sintetik. Ou panse li posib sa, li azir kom enn paliatif? Non, non, mo pa krwar personelman, parski enn tipe kouma Subutex dan ka leroin. Ki vinn, so medikal, li ena so spesifisite medikal. Li pena THC ki la konpozant drog dan ganja. E se vre, inn fer boukou progre, boukou resers, boukou maladi, kanser, vomisman, et cetera, et cetera. Enn ta, ena osi bann souprodwi, pe fer vetman ar sa bann zafer la, e fer bann parfin, et cetera, bann masaz, pena dout lor la, right? Me selman, mo sel rezerv mwa, se ki, kouma inn arive dan lezot pei, kouma inn arive pou le pavo, le pavo ki inn plante an Afganistan e ayer, pou prodwir de lamorfinn ki servi dan lanestezi, loperasion, et cetera, et cetera. Me nou kone bann trafikan ki inn devie enn gro volim de sa bann sela. Alor, sa ki nou per, inn ariv li dan le ka di ganja, se ki si pena enn kontrol sever, extrememan sever, lor ki pou verifie de tan a ot la variete ki pe plante dan lezot pei, ant bann ganja ki pou fer a baz medisinal la, zot inn plant sa ganja avek THC la. Donk, ena enn deviasion de litilizasion, et cetera, et cetera. Me sintetik pena nanye, absoliman nanye a fer avek ganja ek leroin. Parski bann prodwi ki ena ladan, pwazon, pwazon. Nou fer enn zafer, malerezman, partou dimoun poz mwa lakestion, mo pa kapav fer li pou de rezon evidan. Nou ti fer enn travay, dan la dire de la komision, nou ti dir, fer enn aranzman avek ADSU, Misie Bodiou avek so lekip, avek Misie Inspekter Thio avek so lekip, fer enn, les pa interfer dan travay ADSU, lezot fer zot profiling, me kan zot inn reysi fer enn sezi de drog, apartir de la sezi, se de ou trwa personn ki ete avek nou a la komision, e ti ena set personn ti detase konpletman pandan 3 an, 3 an, 3 mwa. E zot pa kit sa prodwi la de zie. Nou fer anmemtan aranzman avek FSL pou ki sa zour la ouver enn pescator, analize toutswit, toutswit, mem zour, pena pou dir landime, pou dimoun pa dir inn sibstitie ou ninport kwa. Donk, mo kapav dir ou, sa bann prodwi ki ena, nou tou sis, set prodwi, e sakenn de sa prodwi la, mo ti bien kontan stres lor la. Sakenn de sa prodwi la, mo get pep dan lizie, sakenn de sa prodwi la, tre danzere. Pwazon, pir pwazon sa, tre danzere. Any single one, mo pe dir ou la, sakenn par limem, li danzere. Parski, aster kan ou met sink, sis, set ansam, imazine ki sa fer, ou konpran? Li pa posib, e sa bann zafer la, pa bann prodwi a baz de plant, bann prodwi ki gagne dan kinkayri, kinkayri. Kan bann la apel sa simik zot. Ou kone ki zot pe dir? Kinkayri. Alor, enn prodwi ki pe servi dan le sekter de la konstriksion, enn prodwi ki pe fer avek feray, avek beton, ou met sa dan ou lekor, ki, mwa, mo rakont ou de trwa ka ki le veki ki mo'nn trouve. Enn zour, mo sort lapriyer dimatin, ankor fer som, mo pe vini, 6 er mwin kiksoz, enn garson pe danse koumsa o bo milie di semin. Li pe sante, li pe danse, sante, danse. Mo tegn moter, mo les al pwin mor, trankil, mo get li, mo obzerv li. Ariv pli devan, ena enn kolonn elektrik, li koumans met enn bel dialog ar kolonn elektrik la. Mo pa pe rakont zistwar. Sa ki mo'nn trouve mo lizie, mo pe rakonte la. Pli devan, ena enn mangie, li met dialog ek mangie la. Ena bann paran, ena avoy mwa bann video, zot prop zanfan, leve 11 er 30, minwi, dan, parski zot pa dormi, zot restless, right? Li sorti, li pe koz tousel dan lakour, zot filme li. koz tousel dan lakour, enn moman, so lizie al tap lor lalinn, li pe dialog ar lalinn. Donk, li pa etonan, parski bann prodwi la, kouma mo dir ou, li telman nosif, telman danzere, aster kan ou pe pran sa, mazinn ou lor enn long term. E li bon marse, zot prodwir li rapidman. Si ou kalkile enn gandia, depi ou plant li, otrefwa, wi, ziska ou rekolte li, pran 7 a 9 mwa, 8 mwa, 9 mwa. Avek bann teknolozi agrikol, zot reysi prodwir gandia dan 5 mwa. Me sintetik, prodwir dan 12 erdtan. Sam Letan, ena enn, zot apel sa ladrog de pov, me parski li bon marse, wi, me pa akoz li bon marse, ou bizin kontign anpwazonn ou. Sa bann laboratwar klandestin la, ankor pe pouse kouma sanpignon? Non, me se sa ki zot apel laboratwar klandestin. Klandestin la. Pa laboratwar, pena nanye a fer ek de laboratwar. Se zot pe melanz tou sa bann prodwi simik, prodwi ki gagn dan kinkayri, zot pe fabrik bann. Me ankor enn fwa, lakestion, li res lemem, Sam Letan. Nou finn koz lor, nou ena bann sintetik, si ou le, 5, 6 an depi nou pe koumans koz sa an volim partou dan lapres, me li pe gagn diterin. Malgre bann lapel, malgre bann kanpagn de sansibilizasion, li pe gagn diterin. Wi, be, kouma mo dir ou, bannla, petet zot ti ena enn adiksion o gandia. Ti ena boukou koumsa, hein, ti ena enn adiksion o gandia, enn adiksion a leroinn, brown sugar, ki kout ser, kout ser. Alor, zot inn servi sa kouma enn prodwi de sibstitision dan zot, pou, savedir kalme zot, zot met enn zafer ki pli danzere ankor ki leroinn. Kan nou tann enn largiman koumsa, savedir, on dirait, li paret ki on dirait plito les gandia vinn enn, on dirait dekriminaliz li, kan mo tann enn largiman koumsa. Non, mo pa, dan, Kan ou pe dir akoz sa, dan rapor nou dir, dan nou rapor nou dir, nou pa dakor dekriminalize, li bizin legal, me selman depenalize. Si nou gagn zenn avek enn diferan. Si enn zenn, ou gagn li avek enn poulia gandia, pa avoy dan prizon. Ou pe koz Pa avoy dan prizon. Fer referral, avoy li dan bann sant, fer li fer tretman, right? Me napa avoy dan prizon. Sa ki nou dir. Me sa dimoun ki ek ladrog sintetik, kouma sa zenn ki ou finn trouve ki ti pe dans ek kolonn la. Eski bann sant de reabilitasion pou kapav sov sa zanfan la? Kapav. Kapav. Bizin tann sa, bizin pas par enn peryod, fer enn sikiat pou donn zot bann prodwi de Sam Letan, ou finn koz zis Me redwir li gradielman, me sa ki pli grav, sorry, sa ki pli grav dan la, par rapor o tretman, se pa la dezintoxikasion. Se la prevansion de la rechute. Mwa, mo spesializ mwa dan enn fason parle, mo dokimant mwa a fon, a fon, a fon, lor bann prevansion de la rechute. Enn dimoun, li arete, wi, li al dan tretman, ena, li al Langleter, li retourn ar mwa, li al Lostrali, Sid Afrik, enn pake li ale. Bann de gran fami, parski zot ena lemwayin, li avoy dan bann pei koumsa, apre li retourne parski zot pou rechite lakoz sa ki nou apel psychological dependence. E sa pena okenn medikaman sa. Se zis la pratik de counseling, et cetera. Met li devan bann soz, fer li analiz. Komie fwa to'nn rechite, kouma kan zot vinn get mwa. Komie fwa to'nn rechite? Sink, sis, set fwa. Alor, met sir papie, premie fwa, mo ti rechite, mo ti res abstinan pandan 6 mwa, apre mo'nn rechite. Kifer? Ki sirkonstans? Deziem fwa, trwaziem fwa, katriem fwa. Finalman, o bout de sink, sis rechit, ou fini idantifie ou pwin feb. Ou pwin feb, se pa enn kout koler, ou pwin feb, ou gagn kas tro boukou dan lame. Alor, lerla, nou travay, nou individializ le tretman pou get o ka par ka, analiz so pwin feb, lerla nou travay lor bann pwin feb la. Ou finn koz zisteman lor rapor Lam Shang Leen, li ti enn de aseser. Zisteman, eski sa rapor la finn servi a kelke soz? Anfin, ena sertin nonb, mo pa kapav dir ou exakteman konbien de rekomandasion. Enn zafer mo ti a kontan, mo remersie ou pou lakestion. Ena plis ki 450 rekomandasion, sa. 450 rekomandasion. Wi. Exakteman 450 rekomandasion, right. Me nou bizin, ki nou fer, nou? Mwa, an partikilie, kan se mo tranpe dan sa milie la, milie la, dan problem la, e mwa, ziska zordi, mo ankor, mem komision fini, mo ankor, mo ena trwa dimoun ki mo donn zot enn ti lamone toulemwa, download bann zafer pou mwa, mo avoy zot, print pou mwa, et cetera. Ziska zordi, mo ankor pe update, parski bann zafer pe evolie toulezour. Toulezour, nouvo pwazon, nouvo prodwi, et cetera, et cetera. Nouvel stratezi, right? Alor, mo ankor pe fer li. Savedir ou pe rod update sa rapor de Lam Shang Leen la? Non, update sa bann propozision, wi. Sa ki nou fer dan rapor la, mo donn enn sema, enn sema kondikter la, hein. Pou konbat ladrog, Dabor e avan tou, an sinp lozik sa. Dabor e avan tou, anpes li rant dan ou pei. Sertennman. Anpes li dan ou pei. Seki nou pa kapav. Seki pa pe kapav fer. Dayer, pandan ladire de lakomision, mo ti brandi enn rapor di UNODC, mo ti montre direkter de Coast Guard, mo dir li, ena rapor Nasion Zini pe montre ki ena acute trafficking going on in the northern part of the Indian Ocean. Mo ti sit sa. Wi, malgre pei ferme, Exact. Ladrog la pe rantre. Wi. E nou ti gagn ka Gro Derek, par exanp, ki'nn zet dan lamer, inn al rekipere, right? E bann la pe soz. Kan mo ti inpe etone, mo pa pe le pil lor li, mo ti inpe etone ki li dir mwa, non, be nou pe veye, zisteman, nou okouran, nou pe vey bann lapas. Mo dir, wi, lapas, dir mwa, be wi, bann la, zot bizin rantre, sorti, misie Lothan. Mo dir, ou get sa bann kano pneumatik, bann trafikan la, zot apenn si zot frol lor delo koumsa, zot atann high tide, lamare ot, zot pas lor kouray, ki ou pe veye? Konpran? Donk, enn. Dezieman, zot bann kano, zot bann motorboat, li boukou pli pwisan ki Coast Guard. Me la, mo tann dir, Premie Minis, pa Minis Finans, inn al lwin inpe, sa, nou pe, nou dir, nou pe ameliore. Sa, omwin enn rekomandasion, sa, pe amelior zot bann ekipman, zot formasion, et cetera. Donk, bizin, donk, nou dir li, hein, nou resi. Ou fer maximum. Dayer, get kan nou tou 360 kilo, se pa 353 kilo. Pa vinn par avion, pa vinn par lapos, sa. 3,6 miliar asis, eroin. Bizin vinn par lamer mem, konpran? Alor, nou dir li koumsa. Fer maximum pou anpes li rantre, bann la telman rize, e telman ena lemwayin, e zot fer enn parti rantre. Lerla ou bizin fer laprevansion. Malgre tou prevansion ki pou fer, malerezman, enn parti zenn par kiriozite, peer pressure, sa de rezon prinsipal sa, hein. Kiriozite e presion di group. Zot pou al goute, zot pou al lake. Wi. Lerla ou bizin donn tretman. Malgre tou tretman ki ou done, enn bon parti pou resite, donk ou bizin met boukou lanfaz lor prevansion de la rechute. Donk, se enn tou sa rapor la. Se enn tou, tou les faz de bann, di trafik, de lakonsomasion, et cetera. Si aster ou vinn dir, mo fini fer 50 poursan, 60 poursan, 70 poursan. Wi, me nou pa pe konpran zisteman ki bann baryer ki existe dan mizannev mem de rekomandasion, kouma nou finn dir, 450 rekomandasion de se rapor. Exactement. Me kouma mo dir, ki baryer? Ladan, si ou dir ou fer 70 poursan, be 30 poursan la ki arive, 30 poursan loophole. 30 poursan lakinn ki ou pe les ouver, laport pe les ouver. Nou fer 90, ou res 10 poursan. Pou nou, li pa kestion de 99.9, se 100 poursan. Lerla ou pou trouv rezilta. Set apremidi, nou pe koz lor kouma fer pou anpes sa degradasion de nou sosiete. Avek nou sur le plateau cet après-midi, le travailleur social et ancien ministre de la Sécurité sociale, Sam Lauthan. Mo rapel la bann oditer ki zot pou kapav apel nou sur le 208 49 99 ou le 59 99. À suivre dans quelques instants, la synthèse avec Ruth Radiessar. Nou pou retrouv zot zis apre. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master. C'est parti pour la synthèse avec Ruth Radiessar. L'info. Ruth, bonsoir. Bonswar Florence. Covid-19 pe inkiet bann otorite rodrige. Enn ti baba 9 mwa depi Rodrig finn teste pozitif kan li finn vinn Moris pou bann swin medikal. So mama dir ki so ti garson pa'nn kapav finn gagn Covid-19 dan Rodrig. Kaden ti vinn Moris mardi abor Dornier pou enn operasion. Li ti akonpagne de so granmer. Mama ti garson la, Virginia Momus, dir ki tou so fami sou lesok. Li pe temwagne o mikro Ashna Nakchedi. Mwa, mo pa kone kot mo ete. Kan li ti pe ale mardi, be bannla ti vinn fer tes PCR isi. Be kan linn ale, tou tes la ti negatif. Me aster kan linn ariv Moris laba, linn refer, ti negatif mem. Yer kan linn refer gramatin, kan mo mama ti pe al kot so ser, ti manda li ti pou sorti akoz pa ti fer loperasion aster la. Kan li pe sorti, bann la kriye li, dir li kouma pa pou ale akoz tes la pozitif. Mo mama li strese, li, parski li pa kone kot li ete li mem. Li enn dimoun ki ena tansion, li pa kone ki li pou fer, ki bann dokter la pe rod dir li ki li pou fer li mem, parski li tousel laba. Linn pozitif Moris li, Rodrig pena sa. Parski tou tes li ti fer isi, ti negatif. Anfet, depi li ne, li pe inpe traver, be ti pou al fer loperasion. Parski mo mama selman, mo mama dir, bann la dir tes pa bon. Si mo pa pe kone ki tes sa, mo, si mo dan travay, mo pa pe kone. Mo dir li, mo be atann, mo sonn twa la, ler mo sonn li, li dir mwa kouma li, li plore kan bann la dir, bann la so tes PCR pozitif. Aster mo dir, be kouma kapav enn dimoun li ti la, li pa'nn sorti mem, kouma li kapav gagn sa? Parski dan lopital, li pa'nn admet ditou. Linn al lopital zis kan pou al Moris la. Nou tes negatif, mo mama osi so tes negatif. Fode kan linn ariv laba ki linn gagn sa, pa kone kisannla, me kan linn ariv laba ki linn gagn sa. E gramatin, High Powered Committee Rodrig finn zwenn an irzans, zot finn anklans protokol saniter, enn exersis contact tracing aktielman an kour. Franchette Gaspard Pierre-Louis, komiser devlopman zanfan, ti pe anim enn konferans de pres azordi, li dir sitiasion sou kontrol. Yer swar, enn linformasion finn tonbe an lien avek enn zanfan de Rodrig, enn bebe ki'nn vwayaze pou bann tretman a Moris, sa mardi. Nou finn gagn linformasion ki apre bann tes ki finn fer, taler ladirektris pou donn bann detay lor kronolozi de levennman, so tes a Moris ayer finn revel pozitif. Se pou sa ki se matin, tre, tre to, le Acting Chief Commissioner finn konvok enn reynion dirzans avek tou bann manm di Konsey Exekitif, me osi avek bann partener de lasante ki ena enn gran, gran rol pou zwe pou asire ki Rodrig nou kapav fer enn priz an sarz optimal si nou ena bann ka dan Rodrig. E nou finn pas an revi lasitiasion an profonder. Nou ti anvi rasir lapopilasion ki, depi se matin, enn prosesis de contact tracing finn koumanse avek lafami de lanfan ki'nn vwayaze. Nou rasir lapopilasion ki, pou linstan, tou sou kontrol e tou bann lekip a pie dev pou asire ki nou kapav, si le viris, si zanfan inn kontamine dan Rodrig, kouma nou kapav kontenir le viris dan Rodrig. De so kote, Simon Pierre Roussety, komiser lasante, dir ki li pa ekart reouvertir sant karantenn. O nivo de lopital de Crève-Cœur, nou pe met tou pare. Nou ena nou Rapid Response Team ki deza an plas. Si bizin pou al ouver karantenn, nou pe prevwar pou ouver karantenn. E izolasion osi, nou pe prevwar pou izolasion. Tou lezekipman son la. E osi, nou dir lapopilasion ki res lor zot gard, zot bizin pran tou bann prekosion neseser konsernan sa maladi la. Mo demann tou bann rekter, tou bann headmaster de lekol primer osi, ki zot pran prekosion avek bann zanfan, kot nou kapav pa gagn sa maladi la a Rodrig. A Rodrig, on est prêt pou tou. Contact tracing pe fer, e tou lekip de saniter lor terin, pou nou gete enn kou kot nou kapav arive pou kontenir lamaladi a Rodrig. Dan Moris, 312 pasian pozitif finn anrezistre par Minister Lasante an 24 er, sink dimoun finn admet dan lopital ENT. Antretan, plizier lekol finn ferme tanporerman, finn gagn bann ka Covid dan Lorette Port-Louis, Rose-Hill ek Curepipe, Cosmopolitan College Girls ek osi dan lekol Safe and Sound a Quatre Bornes. Sa bann lekol la ferme demin. Par ayer, kolez Saint Andrew's pe reouver demin. Sipermarse Intermart a Beau Bassin finn osi anrezistre plizier ka Covid-19 parmi so personel. Zot finn pran an sarz par Minister Lasante. Ladireksion pe lans enn lapel a bann klian ek anplwaye pou ki zot mintenir protokol saniter deza an plas. Vilaz Caroline a Flacq sou lesok apre ki enn ti bebe 14 mwa finn mor. Zanfan la finn nwaye dan enn seo delo kot li mardi. So mama ti pe kwi letan aksidan la finn arive. Anou ekout temwagnaz tonton sa zanfan la, li o mikro Ashna Nokchedi. Anfet, mama la ti pe kwi manze dan lakwizinn, right? Zanfan la inn sorti deor, zis li inn sot deor, ti ena enn seo, ti ena linz ladan, ti met tranpe, right? Li pe retir sa linz la, li pe zwe, li pe zwe. Li retir linz la, ena enn bros ladan, li pe retir bros la, ler li pe retir bros la, so latet inn fini rant dan seo la, anfon. Wi, latet inn rant dan seo. Aster so mama pa pe trouv zanfan la pandan 5 minit, 10 minit, ler li rod zanfan, li trouv zanfan dan sa seo la. Bann ansien parlmanter pe aport zot soutien a Arvin Boolell. Zot finn manifeste devan Lasanble Nasional gramatin pou reklam depar Speaker. Bann instans internasional osi finn alerte. Ek deor, an Afganistan, plizier milie dimoun pe kontigne esey aksed laeropor Kaboul. Lamerik pe repros sa bann Taliban ki zot pe anpes lakse a laeropor bann Afgan ki swete kit pei. Vwala, se lafin de sa sintez la. Linformasion pou revini a 19 er avek Yanesh Angadsamy. Laswit, se deziem parti lemision Au cœur de l'info avek Florence Alexandre et Terence Sunil. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. To'nn tann sa koze la, the best things in life are free. E mwa, mo dir, the best things in life are free and easy, sirtou kan to extra busy. Leve, kwi manze, degaze pou pare, al travay, al bazar, fouf! Me kan li easy, tou roul fasil, to gagn letan met ti lipie lor gro lipie. Avek Absa DigiAccount, manier ki to fer banking vinn extra easy. Parski to kapav fer banking ki to lakaz ou ninport ki kote to ete. Pa fini, avek Absa DigiAccount, to gagn enn personal accident cover gratis pou enn an. An enn mo, lezami, DigiAccount, se enn banking self-service, kot to fer tou online. Pa de brans, pa de ke, pa de dele. Pou ouver to kont, ranpli to aplikasion online depi to ordinater, laptop, portab oubien tablet. Apre, nek aktiv li an brans. Ki to pe atann? Pa perdi letan, degaze al lor absabank.mu, ouver to Absa DigiAccount. To kont online, easy, my friend! Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master. À votre service. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Pou nou sosiete la, pou reponn a sa kestion la, nou ena sur le plateau cet après-midi le travailleur social Sam Lauthan, ki ti osi ex-minis Sekirite Sosial. Sam Lauthan, finn ena plizier sezi de drog se dernie tan, enn sezi rekor de 3,6 miliar roupi a Pointe aux Canonniers, donk, zisteman, an plenn kriz saniter. Eski nou bann institision, zisteman, pe zwe zot rol kouma bizin dan le konba kont ladrog? Mem si nou finn ase sever kont ADSU, par exanp, dan nou rapor, anmemtan, nou bizin realis. Kan dimoun fer bon travay, nou bizin apresie, nou bizin montre. Hein, nou pa kapav nek dir touletan, nou pa negatif pou et negatif, nou, hein. Me se vre ki ena bann gro sezi dernyerman, sa montre ki ena enn reorganiz zot. Misie Baudu, mo kamarad ar li, mo kamarad ar ou, me ena bann lezot kamarad dan ADSU ki fer enn travay extraordiner. Ou ti pe dir ki ADSU, zisteman, bizin demantle li. Eski an 2021 la, bizin demantle sa inite la? Non, mo onet, mo pa pe kontredir mo rapor, me selman, nou bizin rekonet ki ena bann gro sezi pe fer. Konpran? Nou pa kapav dekouraze konpletman, kouma dir, nou nek touzour kritike pou le bezwin de kritike. Ena bann gro sezi pe fer, e nou bizin get enn kout ki bann lakinn ena, kot bann ki pe esey travers atraver lefile, sa bann la nou bizin al apre zot. Kan nou pe koz bann gro sezi, eski bann gro sezi, savedir ki nou pe diminie, Andre, nou pe diminie nonb de ladrog ki ena sur le pei, oubien ena, li tro an ekse zordi? Non, sa, oubien, Andre, nou pe sezi bann la, zame li an ekse. Zot kapav stoke, de posibilite. Enn, zot pe stoke, si lalwa pe vinn de pli an pli sever, zot kapav stoke. Dezieman, nou gagn drwa poz nou lakestion, 300 kilo, right? 300 kilo, par exanp, kan bonbonn gaz, ena 137 kilo ti vini, traktopel, 95 kilo de kokainn, silvouple, ki kout extrememan ser. Alor, lerla, seki nou bizin poz nou kestion, bizin bann lotorite eklersi nou lor la. Eski se pou lakonsomasion lokal selman, stoke selman, oubien pou enn reexportasion ver Lafrik, ver dot pei? Ena, ou ki ou pwin de vi lor sa? Moris pe vinn enn plak tournant. La, li grav. Ou panse ki avek koul sa kantite ladrog la lor nou marse? Mwa, personelman, mo pa krwar sa kantite, 300 kilo, Me konbien? E bann la, kan zot investir, zot bann bon biznesmenn, zot. Okontrer, investir gagn so return vit, vit. Li pa pou atann dir dan 10 an nou pou rekolt sa. Non, non, non. Pa koumsa. Ti ena enn etid ki ti pibliye il y a quelque temps de cela, ti pe dir, li ti koz lor pou bann fimer kanabis, ti pe dir enn Morisien lor senk enn fimer kanabis. Ou panse sa rasio la ankor touzour valab oubien li kapav vinn diminie? Mo pa krwar, mo pa krwar enn lor senk fimer kanabis. Petet li enn pe egzazere, right? Mo pa krwar personelman, mwa, parski osi, zot tou, Florence, sa, mo pa krwar dan zot lantouraz ena, hein? Nou, nou trwa, savedir zero. Ah, wi, exakteman. Wi. Non, pa zis nou, dan nou lantouraz imedia, mo pa krwar enn lor senk. Wi. Non, la nou pe egzazere la. Nouvo komiser par interim, zisteman, finn desid pou oktrway a nouvo reward money. Eski se enn bon desizion selon ou? Si mo pa tronpe, enn de nou bann rekomandasion sa. Pou donn enn incentive. Konpran, bann dimoun. Me bann dimoun pe dir, zisteman, lor bann rezo sosio ki zot peye pou sa. Wi, peye, dakor, ena lape. Me an sis de sa, par rapor a kantite larzan ki deor la, e la, li kapav, dimoun peye, be li fer, li kontant li di minimum. Si dimoun pe get out of their way, me selman si zot pe fer li zis pou sa reward money la, zot motivasion zis pou reward money, li pa bon. Me bizin, avek enn konsians profesionel, fer an sort ki nou pe fer li pou protez nou zanfan. Me lot problem, se ki zame nou gagn le trafikan. Non, pe gagne, pe gagne, nou pa kapav dir pa gagne. Le marsan? Selman nou bizin gete konbien, enn sel kestion, Linportater, wi. Terence, enn sel kestion ou poz mwa la, ki montre ou la difikilte de la dinamik de konbat ladrog. Ou gagn bann trafikan, bann ti dealer dan kwin lari, ou gagn bann lot nivo, et cetera. Bann ti marsan, wi. Me arive enn sertin nivo, ou bloke. Parski ena sa zafer, mo'nn fatige dir sa partou, sa ki nou apel lomerta. Lomerta, se lalwa di silans. Wi. Lalwa di silans, right? Se ki kan a enn sertin nivo di trafik, kan ou rantre, zot mem fer enn seremoni, enn melanz disan, zot vinn frer de san. Koup lame, melanz disan, savedir, apartir de se moman la, ou pa gagn drwa koze. Si inn trap ou, ou al fer ou 25, 30, 35 an, kouma ena pe pirz 30, 35, 40 an la, bann la pran sarz de ou fami A to Z. E vremem zot fer li. Wi. Me selman si ou koze, lamor. Alor, zot apel sa silver or lead. Hein, enn avoka ki ti vinn depoze dan komision, li dir mwa, ki ete sa silver or lead? Mo dir, omerta, ou kone? Li dir mwa non. Mo dir, silver or lead, ou kone? Li dir mwa non. Mo dir, ki ete sa? Mo dir, silver means larzan, lead means boulet. Enn angle. La version française, c'est la valise ou le cercueil. Enn swa a fer. Donk, bann la, pou zot prop sekirite, zot pa pou denonse. Se la la difikilte, nou bizin rekonet de la Me ankor enn fwa, kouma konbat sa laper la? Hein? Difisil, difisil. Pena mwayin pou konbat sa? Parski dimoun pena konfians sa. Zot avegle, zot telman get money, money, money. Zot pa, non, non. Lopozision. Zot overdose pa ve dir nanye. Krim pa ve dir nanye, zot pe touy zot bann prop partner. Lopozision pe met boukou lanfaz sur le fait ki zordi nou ena enn komiser de polis par interim. Eski ou panse sa pa ede dan sa konba la? Ou partaz sa lavi la? Mo pa konn lalozik ki fer li bizin par interim. Si lot la inn ale, li full-fledged, me seki mo ti a kontan exprim mwa ladsi, se ki pou se kelke zour ki li pe fer linterima, li inn inpresionn mwa personelman, parski li pe al rann vizit bann ka kote li ena dram, sipa swisid, mo pa kone, oubien inn blese, et cetera. Mo pena tro le detay, me li paret li pou et enn komiser lor terin. Dayer, mo ti pe pans pou pran randevou ar li, pou al partaz inpe mo sousi avek li, e mo kolaborasion, nou gete ki kapav fer. Dan Liregoue, pou eliminn trafik ladrog, se le gouvernman ki pe pran kontrol lavant dan sa pei la. Eski ou panse se enn solision ki Moris kapav anvizaze, kot le gouvernman li pran sarz de sa lavant la? Me, sorry, mo pe gagn riye. Bien kone, bann dimoun ki pou pran sarz la, bann ki gouvernman pou delege pou pran sarz la, ki zot integrite? Ki zot integrite kan nou pe get kantite ladrog pe rantre, hein, e, anfin, kouma mo dir ou, li extrememan konplex, li pa fasil pou fer sa kalite konfians la. Sam, si zot, wi. Wi. Si, avan nou termine, donn mwa letan mo Non, ou pou gagn, bien sir, dan lapel bann oditer, ou pou gagn letan revinn lor sa bann krim atros la. Eski dimoun pov li plis a risk tom dan sa serk visie de ladrog la, Sam Lauthan? Pa neseserman, Pasionel. Fode pa nou krwar ki enn problem, se vre ki mo'nn dir taler la, drog sintetik, li telman bon marse, wi, zot kalifie sa de ladrog de pov, et cetera. Exactement. D'où ma question. Mwa, mo pou dir ou, personne n'est à l'abri. Wi. Personne n'est à l'abri. Mo'nn gagn bann fami, tre gran fami. Me selman, evidaman, nou gard le sekre profesionel. Ena bann dimoun, zot amenn zot zanfan ar mwa, zot prop frer, belser, neve, pa kone. Se sa nou bizin rasir zot lor la. Pa res avek ou problem, pa pran problem mete anba bol, pa get de zondi, dimoun. Non, eski bann dimoun pov plis a risk? Dimoun ki pou dir, akoz nou enn fami koni, pa, lerla mem zot pran zot zanfan, avoy zot zanfan deor, dan bann gran, gran sant deor, depans de santenn, de santenn de milie de roupi, mwa, mo pe tret zot gratwitman e mo pa konplexe vizavi bann. Mo'nn vizit bann sant. Apar kan mo ti minis, mo'nn vwayaz dan bann sink zetwal, me sinon, pandan dezane, dezane, mo'nn vwayaz o nivo bann ONG internasional, mo'nn viv dan bann sant de dezintoxikasion. Mo'nn get zot sistem, mo'nn lir bann literatir spesialize, lerla mo'nn design mo prop sistem. Mo dir ou, le prevansion de la rechute. Alor, pa res bloke dan zot latet. Ou panse se sa lakle zordi, prevansion de la rechute? Parski se enn term ki, wi, wi, se enn term ki, André, nou pe, premie fwa nou pe tann prevansion de la rechute. Lantre sur le territoire, pli difisil, me deziem, se lot extremite, prevansion de la rechute. Me enn prevansion de la rechute, li kapav boukou pli efikas? Absoliman. Sinon, si enn dimoun pa kone, li kapav, mo'nn vizit enn sant, zordi kanpagn sansibilizasion, li dir pa gout ladrog. Mo'nn al vizit enn sant, enn placement, sa, pandan enn semenn. Mo direktris ki ti an Swis, li mor, bon fam la, ti avoy mwa laba pandan enn semenn, dir mwa, kot to'nn arive, to nivo to'nn arive, to bizin vizit sa sant la, twa. Ale. Mo dir, li korek, pey tou le fre peye, mo al res dan sant la pandan enn semenn. Kestionn bann animatris, animater, et cetera, et cetera. Se vreman inpresionan. Inpresionan, extrememan inpresionan. So bann batiman inpresionan, so staff inpresionan, so kad dan lakour la, tou inpresionan. La, mo dir, mo anvi zwenn direkter la. Li ankor vivan, bann la dir mwa, mo dir, mo ti a kontan zwenn li. Kan li vini landime, trap mo lame, felisit mwa, li dir mwa, direktris, mo fer boukou rekomandasion lor ou, pou commitment, ou langazman, et cetera. Bon, mwa, mo kontan mo'nn zwenn ou, et cetera. Li dir mwa, sorry, li dir mwa, ki mo fer dan Moris? Sa epok la, mo ti advisor avek minis Parsuramen, mo ti fer prevansion full time. Mo ti fer prevansion, an 87, sa, mo ti fek ouver sant Goumani, mo ti dir, nou fer tretman, nou fer osi prevansion de la rechute. Li dir mwa, be ki pli difisil dan sa ki ou fer? San ezite, mo dir li, prevansion de la rechute. Li sakouy so latet, li riye. La, li rakont mwa so prop lavi. Kan li dan liniversite, li eswe, li desid pou amenn konba kont ladrog. 20 an apre, kan so sant inn fini vinn enn sant de renome mondial, li resite 20 an apre. Dir mwa, ou ena rezon. Sam Lauthan, ki linpak, zisteman, COVID-19 finn ena lor lapovrete? Ah, desideman, zot inn bien fer zot homework, hein, pou mwa, bann kestion bien interesan. COVID-19 dan lemond antie, right, inn ariv enn sitiasion kot Nasion Zini pe dir, an 10 mwa de sela, 9 a 10 mwa de sela, mo bizin rod mo papie, Nasion Zini pe dir, finn ena, sa lepok la, finn deza ena sa, hein, 986 milion de new poor, nouvo pov. Ki apel nouvo pov? Ou ena poverty lines la, tou bann ki anba gagn pansion, et cetera, tou bann asistans, bann, ou ena upper class, sa zot milioner, miliarder, ou ena middle class, apre ou ena lower middle class. Avek COVID, sirtou si ou travay dan sekter touris, me sirtou bann indistriel, tou bann travay dan touris pou aprouv sa ki mo pe dir, si travay dan bann sekter ki kom touris ou bann dot sekter, zot inn koul anba poverty line. Anba poverty line. E parski zot pa ti anrezistre, zot pa gagn okenn asistans. An Belzik, sa mem period la, enn boug, li pena manze dan so lakaz. Lower middle class. Ti lower middle class, inn koule, pena manze. Ki li fer? Li pran so loto, li pran informasion kot gouvernman pe donn manze o pov, li pran so loto, li gar so loto 1.5 kilomet distans, pou bann la pa tir lor li, zot vinn sers manze dan loto twa, li marse, li al pran manze o pov. Right? Li, pou li kapav nouri. Eski ou panse Moris, nou lower middle class finn elimine? Mo pa pou dir elimine, me zot dan difikilte. Zot dan difikilte. Eski sa pou vinn Mo rakont ou enn ti anekdot, hein. Mo ena kontak mo bann dimoun ki lor terin, right? E enn garson, mo kapav sit so nom, parski pou mwa, li enn valer sir. ti fer so bann ti formasion ar nou dan sant Goumanika ti fek ouver, zordi li pe bat so prop lezel, li pe ed bann dimoun pov, bann dimoun ki fin, vreman fin, et cetera. Right? Mo dir, rakont mwa inpe bann nouvo, bann trouvay, bann nouvo so ki arive. Li dir mwa, li al dan enn landrwa, li pe partaz manze, pe fer port-a-port, li ena enn lalis, enn lalis. Li pe so, lerla enn boug apel li, kestionn li, dir, "Twa kisannla?" Li dir, "Mwa entel." Li dir, "Be ki to ete, dan enn asosiasion?" Li dir, "Non, nou enn ti group, ti group de volonter, nou, nou regroup nou, nou pe donn manze." E boug la, pe ti ni dialog, li dir boug la, "Sorry, mo ena tan manze pou al kite, mo se, be, si ou le," li dir, "Ena enn de gro bwat ki sponsor nou, et cetera." Li tir so kart, li donn sa misie la, li dir li, "Get sa, si an ka ou interese pou vinn enn de nou bann sponsor, be ala mo kart la, parski mo bien bizin al partaze." Li rakont mwa enn zafer extraordiner, sa anekdot la. Li dir, boug la ti dir, "To kone ki arive avek Covid la, mwa mo stok inn diminie la." So lakaz enn gran lakaz. Enn gran lakaz enorm, right? Piti la dir mwa, "Mo stok inn diminie," koz stok li, right? Mem zour, get Bondie so travay, mem zour, 200 met pli lwin, ena enn viey dam ki viv sel. Viey dam la, pena personn, li viv sel. Ki li fer pou li gagn so lavi li? Li pran bann gato, pate, friyte, paket bann zafer, samousa, prekwi. E sa garson la mem ki fer sa pon la. Nou pe koz pon depi komansman. Li pran sa ek enn dimoun ki prepare, li vinn donn li, bofam la aste sa, li frir sa, li vann. Alor zot vwazin, vwazinn? Non, pa vwazin, vwazinn la. Zot la inpe lwin. Li vini, garson la mem ki amenn sa, livre sa, lerla li soz, right. Sa zour la, li ti komann 100 gato prekwi. Li pran kas, li donn garson la. Right, mo ti travay sel la. Donn li, li atann pa ale selman. Right. Bofam la retourne avek enn sak ladan, ena 50 gato. Li dir, li pran sa. Li dir, "Be, ou'nn donn mwa kas pou 100. Ou ti dir mwa komann 100, donn mwa kas pou 100." Li dir, "Wi, mo'nn donn twa kas pou 100, me selman mo pe get sa kalite mizer, kalite pep." Atann sa bien la. Li dir, "Tou Lil Moris, ekout sa bien. Mo pe get sa kalite difikilte ki bann dimoun mo pe trouve, ki dan move, ki pa ti dan difikilte, dan difikilte. Si mo reisi frir sa 50 la, mo vande, li pou ase pou mwa zordi. Pran sa 50 la, kan to gagn pli divan, to tourn pli dan pins ki mwa, to donn li." Sa bann leson de limanis, extraordiner, ki konbat tou lindiferans ki nou. Me li paret rar zordi, sa. Li rar, li rar. Nou bizin valoriz zot. Nou bizin valoriz zot. Eski le rezis sosial linn outdated la? Donk, bon, petet ki linn outdated, petet, kouma dir, oubien, se konbien bann Bizin revizit li? Bizin revizit li, bizin update li. Konbien dimoun ki, mwa, mo konn dimoun ki vremem dan difikilte, mo pe dir ou. Li ti middle class ou lower middle class, vremem, vremem, vremem dan difikilte. Eski nou bizin fer, san anbaras zot, san zenn zot, nou bizin trouv enn mwayin, mo pa kone, mo pena repons. Nou bizin trouv enn mwayin pou met zot alez, pou zot fer zot anrezistre. Me sa bann nonb dimoun ki pe baskil dan lapovrete, eski sa osi pa riske vinn azout lor enn degradasion nou sosiete? Me se zisteman, ou bien poz lakestion ankor enn fwa. Si bann nou middle class, lower middle class, ki pa ti pov, vinn pov, bann ki ti deza pov, ki zot inn vini? Ki zot inn vini? Akoz kou lavi inn monte la. Exakteman. Pou enn dimoun, zisteman, viv bien a Moris, Sam Lauthan, ki so reveni bizin ete mansielman? Sa mo pwin feb, sa, mo rekonet mo pwin feb, mo pa ekonomis, mo pa for lor bann sif, malerezman, mo pa kapav dir ou. Me li difisil, lavi vinn difisil, legim vinn ser, legim, tou zafer vinn ser. Alor, pli boner ou ti pe koz lor bann zanfan ki swiside, la nou finn fek aprann de kolezien ki finn swiside akoz zot rezilta, zot rezilta, se enn bann koz ki aparaman finn pous ver sa. Ou panse sa pe vinn enn fenomenn inkietan, Sam Lauthan? Non, me nou bizin pran kont, avan li pran bann dimansion alarmant, nou bizin pran soz, eski nou revinn avek lafami? Nou pe dir bizin reinvant lafami, rekoz avek lafami. Eski lafami pe met labar tro ot? Eski lafami pe anvi so piti compete avek bann ki ena tou le mwayin, hein? Pe pran bann kantite leson, lerla sa vinn enn presion lor piti la. Eski li swiside parski so bann kamarad de klas pou met ar li, konpran? Bullying, kouma mo pe dir ou, nou pa kone, nou bizin analiz o ka par ka. Ou panse zordi ki nou sistem edikatif konport tro de stres? Boukou konpetision, boukou konpetision, me mwa, dan mo soz, sa ki mo pe dir, bizin inklir kanmem sa ki nou apel life skills. Setadir, kouma mo dir la, bullying, coping with bullying, critical thinking, problem solving, decision making, lestim de swa, lestim de swa, assertiveness training, savedir kan enn zanfan dir, "Non, mo pa le sigaret, mo pa le ladrog, mo pa le, mo pa le, mo pa le." Pa kapav mo pa le, apre letan pes li, li oule. Donk, ena lanpati. Wi. Nou ti pe koz lindiferans. Nou bizin devlop lanpati, konpasion pou anger management, grief management. Ena dimoun pa kapav zer ledey. Pa kapav zer ledey. Nou pran sa ka so la. Bien, sinon, taler, demann li kan mo koz avek ou, bann ka vremem, bann brav, hein, ki'nn soz, ki'nn fer kiksoz. Me les mo sit li. Ti ena enn garson, enn boug, li ti pe akeyir so kamarad lakaz, bwar ansam. Right? Enn zour, li'nn tarde pou rantre, so kamarad inn amenn so boutey, kamarad la koumans bwar. Right? Kan li'nn koumans bwar, li'nn ris sa tifi la, ti enn tifi 9 an, li'nn resi pe amenn li dan san de kann. Right? Garson la ena 11 an, right? Garson la pa pe dakor. Pe al ar li, ris li, trap li, ris li, pe lit ar li. Enn moman done, telman garson la pe lit ar li, li dir, "Kot to pe amenn mo ser? To abitie res ni lakaz, to atann mo papa, mo papa vini. Kot to pe amenn mo ser?" Lerla boug la inn tap enn kout kete, inn koup so lagorz, piti la inn mor. Landime, mo desann laba, mwa. Landime, mo desann laba, mo'nn zwenn lepapa. Lafi ti deza ankor sou troma, li ti lopital avek lamama, papa la tousel. Mo koz ar li, mo dir li, "Gete, mo'nn zis anvi trouv twa, parski mo enn travayer sosial, mwa, rakont mwa, montre mwa." Li amenn mwa, montre mwa kot ti pe amenn piti la. Li amenn mwa, li montre mwa kot lagreser. La, dan enn blok, enn HDC sa. Ena zis enn sel mezon separ li de so vwazin. Li dir, "Montre ou kalite vwazin la," right? Li, papa la pa la, li pe rod viol tifi la, right? E sa boug la, sa semenn la, papa la, inn swiside sa semenn. Savedir li pa'nn kapav tenir. Mo montre ou, kan nou pe koz swisid, li ena responsabilite, sa, telman li port leblam an li, sa kou la, li swiside, li res madam la avek enn tifi tousel. Donk, sa mo dir, ena dimoun pe soufer, me nou mank ankadreman. Ena enn lot tifi, sa si mo'nn al gete dan Lwes, wi, right? Li, par mem sitiasion la, mem senario, papa pa la, li'nn vini, pran tifi la, enn tifi 10 an, right? Li'nn bwar, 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 li trap tifi la, li viol li. Li fini viol li, koumsi rien n'ete. Li santi li se li, li alim televizion, li pe asize, pe get televizion, right? Tifi la rant dan lakwizinn, pran enn long lam koumsa, avek tou so lafors, li vini plonz sa dan so vant. Boug la mor. Pena kes, enn inn viol li, dezieman 10 an. Right? Pena kes. 2 an apre, enn lot boug viol sa tifi la. Ou realize, kan pe koz empathy, compassion. Met nou dan latet enn tifi ki a 12 an, inn viole a de repriz. Ou kone ki ete sa? Kouma viv sa? Kouma li pou grandi? Kouma li pou grandi avek sa bann soz la? Traumatisme, non? 208 49 99, 208 59 99, nou pe koz set apremidi lor ki fason nou kapav anpes enn degradasion nou sosiete. Nou pou koumans pran zot lapel zis apre lapoz. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. To'nn tann sa koze la, the best things in life are free. E mwa, mo dir, the best things in life are free and easy, sirtou kan to extra busy. Leve, kwi manze, degaze pou pare, al travay, al bazar, fouf! Me kan li easy, tou roul fasil. To gagn letan met ti lipie lor gro lipie. Avek Absa DigiAccount, manier ki to fer banking vinn extra easy. Parski to kapav fer banking ki to lakaz ou ninport ki kote to ete. Pa fini, avek Absa DigiAccount, to gagn enn personal accident cover gratis pou 1 an. En un mot, les amis, DigiAccount, se enn banking self-service kot to fer tou online. Pa de brans, pa de ke, pa de dele. Pou ouver to kont, ranpli to aplikasion online depi to ordinater, laptop, portab oubien tablet. Apre, nek aktiv li an brans. Ki to pe atann? Pa perdi letan, degaze al lor absabank.mu, ouver to Absa DigiAccount. To kont online, Easy, my friend. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. 208 49 99, 208 59 99 pou bann dimoun ki pe ekout nou a laradio. Nou, si bann zot pe bizin enn ed de Sam Lauthan, nou konsey zot vinn get lor internet, kot nou pe afis les coordonnées de Sam Lauthan pou bann dimoun ki pe bizin led. Sirtou, se sur la page Facebook defimedia.info, kot zot kapav swiv nou live. Nou pou al toutswit, Irène, an direk. Email la, tit let, tou tit let la, dan email la. Wi. Nou pou al toutswit an direksion de Saint-Paul. Irène, nou ena Ajay o telefonn. Bonswar. Bonswar, bonswar. Bonswar, nou ekout ou, Ajay. Wi, mwa, mo problem, ki zordi, kan nou get Lil Moris ki'nn vini, kot tou pase, kouma dir, gaspiman pe vande dan tou kwin. Right? Me mwa, mo panse ki lalwa Lil Moris, lalwa ki nou ena dan Moris, li enn lalwa, li pa sitan sever. Right? Li pa sever ditou, ditou. Parski kan nou get lapolis mem, nou trouv lapolis mem pe fer sa travay la. Wi. Kan nou get nou Premie Minis, pa, li dir ou lalwa bien sever, bien, bien sever. Kot, si ou, ar li pa mazine, pa ki zafer, lalwa bien, bien sever. Me mo pa trouv okenn lalwa ki sever. Enn dimoun, li fer, get sa misie, inn dir enn seri krim, li finn dir. Wi. Enn dimoun, li fer enn krim, li al ferme 10 an, li sorti, li normal, li gagn manze, li gagn bwar. Se kisa ki pey sa? Se nou piblik, nou kontribie pou par zour depans 700 a 800 roupi par zour avek li. Me sa, nou bizin arete, parski nou pa kapav nek depans larzan ek bann dimoun ki pe fer krim, bann krim ki ve dir, ki dir ou koup so mama so ledwa, pa pran pansion. Me bann krim koumsa, li pa pardonab sa. Parski li pa gagn drwa, get enn misie, li finn touy de Mont Albert, li finn anter bann la. Me li pa lozik koumsa. Pou enn dimoun sa, ou donn li manze, e nou, nou pe travay, nou, mwa labourer, mo pe travay, mo pe rente pou, nou bizin kontribie pou pey sa dimoun la. Sa se enn pwin. Enn lot zafer, bann lapolis. Get lapolis, konbien lapolis inn aret zot. Parski bann la fer enn serman, ha, ki zot fer bon travay, zot fer serman ki zot ed piblik, fer travay drwat. Me bann la mem zot ladan, me kan zot ladan, zot sispann, zot gagn zot lape pandan 2 an a 5 an, pe pey zot. Me kisa ki pey sa? Se nou, piblik. Parski sever, lalwa pa sever. Si ti enn lalwa sever dan Moris, pa ti pou ena sa bann zistwar la. Me lalwa mem pa sever kote bann la. E la, get aster Latchou. Latchou, kan li vinn fouye kot ou, li vini kan li dir ou ena soupson ki koumkwa ena ladrog kot ou, li vini, li devir tou anba lao, apre li ale. Right? Kifer bann la pa met enn video show ki zot mete, get mwa an Angleter, kan bann la rantre, zot enn video, zot filme partou, zot azir bien. Me isi, non. Isi, kan ou get bann la vini, si pa kat sink loto vini, fizi, lot, me vini teroris, me vini. Me li bien, bien vilin. Bann la mem, konbien, get derman, ti enn misie la, mo dir so nom, kouma li apele? La, ti met enn sak dessous la main, ti dir, ladrog avek li. Me zordi nou get pei, pei pe fini net ek ladrog. Pe fini, pe fini net. Mersi. Mersi, Ajay. Sam Lauthan? Wi, mo kone souvan nou gagn sa kestion la, lor kestion lalwa. Ena dir, lalwa pa ase sever, se, petet wi, me ena bann exsepsion kot bann dimoun, par exanp, ena dimoun dir bizin met lapenn kapital, et cetera. Mwa, mo okouran, bann kamarad ki'nn travay dan prizon, sirtou bann kadre Schengen, tousala, zot pou dir ou. Ena bann dimoun, bann kourye kouma nou apele, ena dimoun inn sarye ladrog san kone ki vreman, vreman, mwa, ena bann ka, vreman, zot pa ti kone zot pe sarye ladrog. Right? Bann inn piez zot, zot pov. Par exanp, la, nou trouv boukou ka bann Afrikin pov, right? Met ladrog dan zot pa, ena met ladrog dan doub fon. Zot pa kone zot pe amenn ladrog. Isi, letan lisien inn soy, inn al detekte zot. Lane dernie ou lane davan, gagn zanfan 10 an. Inn travay sel de Lerop, zot inn kalkile, be enn zanfan 10 an, bann la pa pou tro fouy li, me isi, kan lisien renifle, inn soy, inn gagn li, right? Alor, e dan bann ka kot vreman 100% garanti, zot pa ti kone, lerla li vinn inpe, si bann dimoun koumsa, depar zot povrete, povrete pou al fer, met lapenn kapital. Me sesi di, mo dakor osi ki ena bann, boukou linflians. Mo relat ar zot enn ofisie prizon ki dir mwa, parski, kone, avek zot larzan, zot koronp ninport ki. Ninport ki, wi. Ena, mo ena enn liv, mo abitie mars ar sa, mo montre ki bann dimoun, tel enn zournalis, li ena anvi, si bann dimoun kapav download sa, rod sa liv la, apel Narconomics, The Economics of Narcotics, right? E sa liv la, li dir ou, enn dimoun inn ale, inn al zwenn enn gro trafikan. Pa, enn tipe mwins ki Escobar, me kanmem bann kolos mem la. E rar i arive, nou ti koz lomerta, rar i arive bann dimoun repanti dan sa nivo la. Me sannla inn gagn telman larzan, right? Pa kone ki'nn arive, enn remor, pa ki'nn arive, li dir non, ase. Me zot pa'nn kapav fer li, non, parski li telman ena so prop larme, so prop bodyguard, sekirite bien sere, pa'nn kapav fer li nanye. Kan sa zournalis la inn tann dir sa kalite dimoun la, inn al zwenn li. Kan li al zwenn li, li dir li, be, koze. Li dir, non, bon, mwa, sel kestion mo ena pou poz ou, se ki koumanier bann pei eropeen, Lezetazini d'Amerik, avek so kantite mwayin finansie, resours imenn, teknolozik, ki depas ninport kel pei o mond, koumanier ou pe kapav fer ladrog rantre sa kantite la, zot pa pe kapav defeat bann dimoun kouma ou, li enn Sid-Amerikin, li, right? Ou kone ki boug la dir li, boug la dir li, be sinp. Parski ou, ou gouvernman, tou bann pei eropeen ki ou pe dir la, zot pe kontign fer lemem zerer di pase. Boug la dir, ki erer di pase? Li dir li, erer di pase, se ki zot pe kontign get nou, lamafia, kom bann gro bwa, bann violan, zarm, et cetera. Boug la dir, be samem ou ete, non? Koumsa, samem fer ou lafors. Li dir, non. Non. Nou lafors nepli nou zarm, nou lafors se larzan ki nou ena. Avek larzan ki nou ena, nou kapav hire lezom e lefam lepli intelizan dan ninport kel pei di mond, ninport kel pei. Lerla ki ena plas, mo montre, zot met lame lor zot prezidan repiblik, lor premie minis, lor minis, lor ziz, et cetera, et cetera, zot koronp partou. Alor, mo terminn lor sa bout la, par rapor a enn ansien gard prizon, nou pe koze kouma kamarad, parski kan mo ti minis, mo ti gard prizon, voilà. Zis mo poz ou enn kestion par rapor sa. Ou panse ki kitfwa lamafia a Moris, zot ti kapav vinn aste nou bann, enn minis an plas, oubien bann minis, ansien minis, ou panse nou'nn ariv sa degre la dan Moris? Mo pa kapav dir ou for sure, hein? Me mo pe dir ou, bann la pe dir ki, gete, kan nou get Amsterdam, 85. 85. 3 mwa avan Amsterdam, nou ti fer enn retret avek Per Geoffrey, le regrete Per Geoffrey. Wi. Bann dimoun koumsa, mo pe dir ou la, bann solid mem la, hein, ti for, ti determine. Nou ti fer enn retret, bann la ti dezign mwa kom portparol vizavi lapres. Mo ti dir bann la, gete, mwa, mo pe etidie. Depi sa lepok la, mo pe etidie le trafik o nivo mondial. Mo dir, get ki pe arive dan Lamerik Latin, zot pe pran an otaz prezidan zot pei, zot pe pran an otaz bann ziz, right, sou menas de mor. Alor, mo ti sipliye kou bann ansien koleg, bann kamarad, me nou fer enn zefor. Nou fer enn zefor pou ki nou kontign ed nou dan nou kanpagn de sansibilizasion. Ed nou, parski pou enn zour nou pei pa ariv kouma sa bann pei la, kot zot pran an otaz, zot lame telman, lebra telman long zot, zot arive met lame lor politisien, minis, prezidan pei, et cetera. Terence, 3 mwa zour pou zour, Amsterdam eklate. Amsterdam eklate. Trwa depite, right? Avek 20 kilo deroin. 2 zour apre ki sa eklate, Sir Anerood, mo salie li pou so sinserite dan lalit kont ladrog, li fer apel mwa. Li fer apel mwa, mo rantre. Dayer, lapolis la vinn dir mwa, Premie Minis, enn sinp ti travayer sosial, pe travay kolez, li dir mwa, Premie Minis bizin mwa, pa ti ankor mem interese an politik, sa. Mo dir, get sa, pa ankoler, sef, rann servis, retir kou informasion. Sirman ou'nn tronpe lor lapersonn. Li dir mwa, non, Misie Sam Lauthan, Kolez Trinity, mo ti travay Kolez Trinity, Steve so papa. Mo dir li, wi, dir mwa, be demin, li anvi, inn fini rezerv enn so pou ou demin 2 er. 2 er, 2 er, mo ale, mo tap laport, mo rantre. Kouma mo rantre, mo dir li, bonzour PM, dir mwa, ekout mwa, konn so manier. So la, li ena bann manier spesifik pou li, li dir, asiz-twa, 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 asiz-twa. Mo asize, mo dir, ki mo kapav fer pou ou? Li fer koumsa, mwa. Ena enn gro dosie, apepre 1 pous, trwa kar pous devan so biro. Ya, be ala la, ala seki to'nn dir vinn vre. Mo dir, PM, be ki'nn arive sa kou la, sa ki mo'nn dir. Be to pa'nn dir bann trafikan ena lebra long, ala la, inn met lame lor so trwa parlimanter. Wi, si sa lepok la, zot inn kapav fer li, nou bizin very careful. Les mwa terminn sa, so la, ofisie prizon la, pou zot pouvwar larzan mem la, hein. Li dir mwa, ou kone, Misie Lauthan, bann la, bien avan ankor Mark Zuckerberg, bien avan li, bann mafia dan prizon ti ena zot prop WWW. Mo dir, ki ete sa? The Wealth, Women and Wine. Wealth, Women and Wine. Sa zot 3 W sa. Savedir zot, si enn polisie kontan larzan, nou gagn bann ka, zot fer met, azout letaz lor lakaz, zot pou pran, zot sou servis sa loan la, zot, right? Women pa bizin dir, oh, mem zot dan prizon, zot ena zot kontak deor, right? Wine, pa whisky. Zis enn deziem pwin lor Ajay, ou pe koz lor trafikan ladrog, non, me pou bann krim atros, kot la, bien rar pou rat selwi ki'nn komet lekrim, eski bizin ena lapenn de mor pou sa bann kalite dimoun la? Anfin, mo bizin dir ou, mo ena boukou rezerv lor lapenn de mor par bann ka ki mo'nn gete, right? E, ou pe dir prev, se pa ki ete, kapav. Non, dan bann krim atros, pe pran pous mama, si nou resi prouve, non, si prouve, san lonb dan dout, et cetera, me mo pena obzeksion. Nou al an direksion de Quatre Bornes, nou ena Georges o telefonn. Bonswar. Wi, bonswar. Wi, bonswar. Nou pran enn lot lapel, Ramen de Sainte-Croix. Alo, bonswar. Wi, bonswar. Nou ekout ou. Bonswar Sam, bonswar Terence. Bonswar. Misie Sam, mo bien emi. Ou mem, ou bizin gagn enn formasion pou zer tou sa bann sitiasion ki ou pe dir la. Mwa, mo'nn ariv enn moman kot mo pa kone ki mo pou dir ou, Misie Sam Lauthan. E mo pou termine par enn bon aspe kot sa pou fer ou so leker. Kot an 2002, ler Radio Plus ti fek ouver, mo ti dir sosiete pe vinn individialism. Bonswar, bonzour, sourir pe disparet. E mo touzour inn koz lor la. Nou bann bon reper finn disparet. Kouma ou mem, Misie Lauthan, taler mo pou dir li an termine, kot mo'nn aprann kiksoz avek mo papa, mo papa ti labourer, ti ena bann bon reper. Ant gime, nou pena bann reper mem zordi. Kot mwa, mo bizin fer atansion ant enn papa, mo papa trwa garson. E mwa, direk, direk avek ou, Misie Lauthan, ou si ou'nn kontribie, inn fer mwa vinn inpe sa ki mo ete zordi. Ou ti mo profeser an 1971, Kolez Trinite. Ah bon, mersi, mersi. E ou ti kontan abiy an gri. Ou ti sever, me ou ti enn souples dan ou. Mersi, mersi. E mwa pe dir ou sa pou mo flat ou, me mo'nn oblize dir ou sa. E mem enn fwa ou ti minis, mo'nn trouv ou Larue des Forges. Mo'nn fer enn komanter avek ou, mo'nn dir ou, mo signatir, mo pa ti trouv gran kou avek ou, ou palto pe vole, ou pe riye, ou pe get mwa pe riye. Ou ti minis. Mwa pe dir ou sa pou mo vant ou, me tousala inn fer mwa vinn inpe sa ki mo ete zordi, Misie Lauthan. Enn lot zafer, sa ki ou'nn finn dir, ena pe dir lalwa, lalwa, lalwa. Ou si ou partaz sa lopinion avek mwa, mo ti anvi sanz sa mantalite la. E nou get inpe bann sosiolog, bann sikolog, inpe, nou valoriz inpe sa bann soz la, parski nou ti anvi kone inpe ki kalite de sosiete nou kapav prodwir, kwa. Nou pa le met lalwa, met tou, hein. E enn zafer kou'nn dir mwa, mo'nn trouv sa lor enn imam, inn koz sa lor Facebook yer, e zordi ou'nn dir sa. Ou'nn dir lor spiritialite, ant gime. Non. Ou'nn gagn per, ou'nn gagn frison ler ou dir mwa sa, e ou pe dir laverite. Parski, e sa Covid la, nou'nn trouve, pa neseser al legliz pou et spiritiel. Pa neseser aste tel zafer, tel zafer pou done. Nou bizin ed nou prosin, nou fer tou seki nou bizin. E ena tro boukou, boukou pou koze, Misie Sam, e mo apresie ou, mo kontan ou, bye. Mersi, mersi pou rekonesans. Mersi. Se vre, nou gagn bann ka kot, souvan mo zwenn bann zelev, bann ansien zelev, e ena ase kraze, zot dir mwa, zot ti zelev, kan zot dir mwa zot nom, mo rapel lerla parfwa, e zot, me se vre, mo ti sever, mo ti tre, tre sever, right? Me zot remersie mwa pou sa severite la. Ou panse se Oulali ki ti fer ou eli an 2005? Kisannla? Ou an 2005, kan ou propoz kandida, se sa ki permet ou eli? Kwa? Kan ti ena enn vag dan eleksion, boukou dimoun dir ou'nn resi pase ou, bann kart ti enn tipe kont ou, panse se Oulali? Ah, 2005, wi. Mo sel, de mo parti, mo sel ti traverse. Mo panse sa kontak. Se sa lalit la? Ah, zame mo pa'nn fer travay sosial avek lintansion pou poz kandida, right? Mo ti deza dan le sosial, me apre mo'nn kontigne dan le sosial. Mem kan mo ti minis, mo ti enn minis ase terin, kouma mo kapav dir ou. Me mo panse se sa, sa popilarite la inn reste, dimoun rekonesan. Enn Sam Lauthan back in politik, si posib sa? Pardon? Sam Lauthan de retour. Retour dan lapolitik. Non, non, non. Mo'nn deza gagn bann lof